disusungi, laho mangkarompang soluku. Molo Tuhan parhataSa, mandok hata na ingkon sa, sai santo i, sai santo i, sai santo i. Ndang be mabiar disi mangalugahon soluki, ai Tuhanku do donganki, ai tung godang pe musungki na mangaronghon ngolungki, sai dalo i, sai dalo i sian lapuki. Hatop marlojong do soluku tu Bamu, na sonang na so adong be dapotan susah i. Tudos tusi do pardalananki. Ditogu Jesus tusi. Sipata na lorong do so haluga galumbang i, tung ise ma hamorusanki. Ingkon hutiop tongtong Jesus i. Ndang be mabiar ahu disi mangalugahon soluki, ai Tuhanku do donganki, ai tung godang pe musungki na mangaronghon ngolungki, sai dalo i, sai dalo i sian lapuki. Tubu ma di taon 1963. Marhamulian ma dainang on tu bapanami na mangkabaluhon dainang on di taon 1985. Laos dibasabasahon Debata do di nasida, opat ma i antong anak dohot sada ma i boru. Jala nunga marpahompu sian anak, nunga marpahompu sian boru. Alai dua nai rajanami, di anak ni natuatuanami on na so haro marpahompu dope. Elek do pangidoanta ma tu Amanta na martua Debata, anggiat ma di pudian ni natuatua on mangkirap sian na gabe, na manjou sian na jorok, tumibu jumpang sirongkap ni tondi ianakkonnami na so haro marpahompu dope. Songon i ma songon jujur ngolu singkat ni natuatuanami on di hamu amanta raja inanta soripada. Hata ni na matua na mandok, ndang simanukmanuk inna sibontaran dora, ndang hape partoru turpuk tarabuk lomo ni roha. Ianggo pamotoannami rap nang hamu pe rap raja ni dongan sahutanami rap marbinoto do hita. Ianggo natuatuanami on, Ompu Gideon boru Sinurat on, tung hipas do ianggo pamatangna di tingkitingki ari nang salpu i. Alai topet ma i na di ari Jumahat i, tanggal 19 bulan 4 taon 2024, lobi hurang hirahira jam 8 manogot, tompu ma songgop ro parsahiton ni pamatang ni dainangnami on. Jala huboan hami do nian marubat tu rumah sakit haji. Alai i ma pangatur ni Amanta na martua Debata. Topet ma i hira lobi hurang jam 10 manogot i, marujung ma ngolu ni natuatuanami on. Jala tutup umur ma ibana 61 taon. Marhite i ma raja nami, amanta raja ni antong soripada, raja ni dongan sahuta nami, dongan suangon i ma nang di hamu saluhutna angka raja ni tutur nami. Elek dohot pangidoan nami nian, molo ulaon partuat ni natuatua nami on, disangkapi roha nami sian bona hasuhuton, ulaon sari matua ma nian pangidoan nami. Di hita saluhutna. Ia hami na mardongan sahuta, memang tangkas do huboto hami songon dia kekeluargaan manang parpinomparan ni hami na mardongan sahuta, lumobi ma tu Ompung Gideon. Molo na jolo hami manjou Ompung Isabel, Isabel. Nuaeng nunga gabe Ompung Gideon. Mauliate ma di Tuhanta, sai goarna martua ma i tu joloan on tu saluhut angka pinomparna. Ia Ompung Gideon, Gideon on sirsir maranak, sirsir marboru, nunga marpahompu sian anak, jala marpahompu sian boru. Di hatuaon ni dainang na tapadopadop nuaeng, ala sisada sitaonon di hita, sisada pangkilalaan, satu duka pada saat ini. Itulah anggaran dasar sian STM parsaoran na uli. Dok do hami tutu mardok ni roha. Sai Tuhanta ma tutu na mangapuli saluhut hamu angka ianakhonna, anak, boru, parumaen, pahompu, tumibul tarapul dibahen Tuhanta. Asa molo sian hami hulahula marga Sinurat, sahat tu hulahula naposo, ala na hubege dos rohamuna dohot dongan sahuta. Gabe tulang. Hami pe sian hulahula marga Sinurat, nunga hutolopi hami ma angka na uli na denggan na pinatupamuna di borngin on. Mauliate ma di hamu. Mauliate ma raja nami. Jala hata on sian tulang dohot bona tulang ma on. Olo raja nami. Mauliate ma di Tuhan. Ala nunga sahata hamu na martinodohon, na marhahamaranggi, mambahen goar ni ulaonta on, ulaon sari matua. Jala ditolopi dongan hutamuna. Antong mauliate ma di Tuhan. Rap na setuju ma hita, jala sipanolopi ma hami sian tulang, bona tulang. Mauliate ma. Mauliate ma raja nami, tulang na lagu. Sinabang, panggompar, sahata ma annon hami dohot hulahula na marhahamaranggi, molo hami sitolopi na uli na denggan do di angka rencana na ipatupamuna amangboru. Songon i ma hata sian Sinabang, mauliate. Mauliate ma raja nami Ompung Doli. Hualap hami ma muse panuturion sian bona ni ari nami raja i Sinabutar. Di dalan dope nangkin raja i ate. Sahat ma di tulang rorobot nami Sijabat. Mauliate ma tutu amangboru. Molo sian hami tulang na rorobot, sitolopi na uli ma hami. Boti ma. Mauliate ma tulang. Mauliate tulang. Sian hami hulahula na marhahamaranggi Situmorang, Situmorang. Ala nunga hutangihon hami di hasadaon ni rohamu na marhahamaranggi, laos ditolopi dongan sahutamu. Molo hami sian hulahula na marhahamaranggi Situmorang, Situmorang, hutolopi hami ma angka na uli na denggan naung nirencanaonmuna. Mauliate ma. Mauliate ma tulang. Hualap hami muse panuturion nangkin sian hulahula na marhahamaranggi Sinabang, sada do dohot panggompar nami nangkin ate raja nami. Suang songon i muse hulahula na marhahamaranggi Sinurat, tong do sada raja i. Hualap hami ma sangap muse sian hulahula nami naposo raja i Sagala. Marsogot di tiur ni ari i ma ulaon sari matua. Nunga tung mangolophon hamu saluhutna amanta raja inanta soripada, lobian nang di hamu saluhutna raja ni hulahula nami. Tung sidok mauliate ma hami sian bona hasuhuton marga Tording dohot na mardongan tubu si Raja Naiambaton. On pe raja ni dongan sahuta, tu dia ma hita mangalangka muse, tuturi ma. Santo Gabriel dohot lingkungan Yakobus Rasul. Baru dung singkop dibuhai pangula ni huria, hujou hami ma di hulahula nami raja i Sinurat, tulang nami Raja i Sinaga, rap dohot raja ni dongan sahuta nami, suang songon i di hita bona hasuhuton na marhahamaranggi dohot na mardongan tubu di na mangulahon ulaon parmompoon manang pamasukhon dainang on tu jabu-jabu na so pinungka ni tanganna i. Laos disi ma mardalan adat tu natuatua nami on di hulahula nami Raja i Sinurat, ndang na mangajari hami raja nami, na paboahon do hami na masa di hami pamoruonmuna marga Turnip. Molo sian hulahula nami Raja i Sinurat, pasahaton ni raja i ma marsogot ulos tutup patang tu natuatua nami on. Molo sian tulang nami Raja i Sinaga, pasahaton ni tulang i ma tujung tu bapa nami na mangkabaluhon dainang nami on. Dung singkop dipasahat i, dipasahat do angka tangiang hata sigabegabe, hupasahat hami ma muse annon tu raja ni dongan sahuta nami, songon na manauri di angka hata na uli na denggan, baru mangampu ma hami hasuhuton. Laos ditutup ma ulaon parmompoon i dohot tangiang sian hulahula nami rap dohot tulang nami. Dung singkop diulahon ulaon parmompoon i, mangulon ma jolo di hulahula nami, suang songon i raja ni dongan sahuta nami, patupaon nami ma di tonga ni bagas maracara keluarga. Dung singkop maracara keluarga hira lobi hurang 45 menit, tauduti ma ulaonta. Molo disangkapi roha nami nian, maralaman ma nian natuatua on. Alai ala songon i ma situasi ni tempat di hutanta on, mardomu di tonga ni bagas pe hubereng situasi hira na agak sempit. Emang elek ma hami sian bona ni hasuhuton, dung marhuhuasi hami annon sian paidua ni suhut dohot manjaha jujur ngolu, sahat ma tu joujou tortor. Molo natuatua on tong do hot di tonga ni bagas, alai anggo acara umum manang joujou tortor, di alaman ma hita raja nami, raja ni dongan sahuta, suang songon i ma nang dohot di hulahula nami saluhutna. I ma elek dohot pangidoan nami. Na marudut muse raja nami, dung singkop nangkin hujaha hami songon jujur ngolu, na parjolo marhuhuasi paidua ni hasuhuton, baru manjaha jujur ngolu, sahat ma tu joujou tortor. Parjolo ma sian hami bona hasuhuton na marhahamaranggi dohot na mardongan tubu, parna dung singkop i sahat ro ma joujou nami. Parjolo tu hulahula nami Raja Sinurat, tulang nami Sinaga, bona tulang Sinaga, panggompar nami Sinabang, bona ni ari Sinabutar, sahat tulang Torobot Sijabat dohot hulahula na marhahamaranggi sahat ro di hulahula naposo. Alai raja nami, raja ni dongan sahuta, molo tung sahat di dia pe acara i mardalan, molo dapot partingkian jam 1 tepat, marsipanganon ma hita raja ni dongan sahuta. Jala mangido ma hami sian bona hasuhuton, molo di tingki na marsipanganon i, mangido pangurupion ma hami di hamu raja ni dongan sahuta nami songon na mansagihon nian anggo raja nami dongan sahuta, molo i angka na patupahon i nga somal taulahon di hutanta on di Kota Medan on, nunga hupasahat hami tu parkatering. Alai anggo tingki na patupahon na marsipanganon i, mangido pangurupion ma hami sian hamu raja ni dongan sahuta nami. Dung singkop annon marsipanganon, ditutup ma dohot tangiang simpul mangan sian huria Gereja Katolik Santo Gabriel. Dung singkop tangiang simpul mangan, mangido tingki ma hami satongkin bona hasuhuton manjalo di angka na naeng manjalang bona ni hasuhuton. Baru dung singkop i tauduti ma muse joujou nangkin sahat orat ni dia nasa panjouon, nasa horong ni hulahula na so haru parjou dope. Dung singkop saluhutna joujou di horong ni hulahula saluhutna, sahat ma tu punguan-punguan na diihuthon ni natuatua on, sahat tu boru bere ibebere nami, suang songon i sahat tu raja ni dongan sahuta nami. Molo disangkapi roha nami nian, lobi hurang jam 5 ingkon singkop ma ulaonta on, pasahaton nami ma jam 5 tu pangula ni huria manutup acara, manutup batang sian inganan on. Ala disangkapi roha nami molo natuatua on boanon do marsogot tu bona pasogit, borhat sian inganan on lobi hurang jam 12 tonga borngin. Songon i ma boaboa nami sian bona ni hasuhuton, bona tulang panggompar, bona ni ari, tulang rorobot, sahat na marhahamaranggi dohot hulahula naposo. Baru muse di hulahula nami Raja i Sinurat dohot tulang nami Sinaga, raja nami, mangelek ma hami. Molo songon adat na parpudi sian natuatua nami on, molo na somal songon didok Bungka Hombung goarna rajanami, ndang na tois nami rajanami. Na marsomba ma hami tu hamu rajanami, hulahulanami Raja i Sinurat, mangelek ma hami rajanami. Molo tung pe marsogot di haroromuna i, laos huadopi hami hamu rajanami, hulahulanami Raja i Sinurat. Gok ma rohamuna rajanami, laos suang songon i ma dohot tulangnami Raja i Sinaga, songon Daud Sihol, marsogot ma di tingki di haroromuna i hupasahat hami rajanami, las ma rohamuna rajanami. Laos suang songon i ma nang di bona tulangnami, panggomparnami, bona ni arinami tulang rorobot, hulahula na marhahamaranggi sahat ro di hulahula naposo. Dos ma nang na songon dia rajanami, songon napuran tiarnami, di tingki haroromuna i ma marsogot hupasahat hami. Las ma rohamuna rajanami. I ma elek dohot pangidoannami di hamu saluhutna nasa horong ni hulahulanami. Rajanami, raja ni hulahula, lumobi ma muse di hamu tulangnami Raja i Sinaga. Ala boanon do natuatua on rajanami tu bona pasogit. Mangelek ma hami rajanami tulang na burju. Molo dung singkop ulaonta marsogot, dung paampuhon hulahulanami dohot tulangnami, mangampu ma hami hasuhuton. Disi ma annon hujou hami tulangnami, disi ma tulang bungka hamu tujung ni beremuna. I ma elek pangidoannami rajanami sian hami bona hasuhuton. Mangelek ma hami rajanami, tung gok ma rohamuna di elek dohot pangidoannami i. Sibotboti ma rajanami di hulahulanami saluhutna. Molo taringot di angka parjambaran rajanami, molo ala na marmiak do nangkin sipatupaon, pasahatonnami ma tu hulahulanami Raja i Sinurat sian osang, tu tulangnami Sinaga sian upa suhut, tu bona tulang Soit Nabolon, tu panggomparnami Somba, bona ni ari Somba na gok, hulahula na marhahamaranggi sian Somba, hulahula naposo sian Somba. Di raja ni dongan sahutanami sian Soit Nabolon dohot sian Panomboli, tu pangula ni huria Soit, tu punguan-punguan sian jambar na gok, di borunami bere ibebere Ulu Pangampiran. Di raja ni paribannami na mangalap boru Sinurat, jambar na gok. Suang songon i ma dohot angka punguan-punguan sian jambar na gok. Songon i ma, songon na boi hukonsep hami, molo disangkapi rohanami nangkin jam 5, sahat ma tu pangula ni huria. Atik adong na hurang lobi raja ni dongan sahuta, asa tutu. Alai nangkin i, didok nasida amangboru, pas hujago-jagona jam 9. Oh, betul lah. Na manungkun ma nuaeng di hamu, nasida amangborunami dohot namborunami. Ai hira-hira boi songon i amangboru, molo hira-hira hata tarik saotik nai ulur. Asa rap uli nian dohot denggan. Alana molo mangkilala angka naung salpu, ai holan i na marpartean dohot marsisir, olo terlambat. Jadi na rohangku atik bea boi asa pas waktu na inon. Molo dung i na tontuhon hamu, hami molo sian hulahula marga Sinurat, gabe jala horas do, cuman waktu na i atik bea. I do nuaeng na hupangido hami tarlumobi di hamu amangborunami. Mauliate tulang. Sude angka ulaonta marsogot nunga dipatutu hamuna. Jala hubege hami sahata do hamu sitolop dohot dongan sahutamuna. Mauliate ma di Tuhan. Ai denggan do marsialusalusan, marsiajaran hamuna na mardongan tubu. On pe sian tulang dohot bona tulang, sipanolopi na uli na denggan do hami di sude ulaonta i amangboru. Mauliate ma amangboru. Rade do hami di saluhut angka pangidoanmuna hasuhuton. Alai holan on do saotik na gabe sisungkunonnami di hamu hasuhuton. Gabe amang, gabe. Ala molo somal di ulaon ni ruas di Katolik, molo diboan ma sada natuatua tu bona pasogit, adong do dua versi. Versi na parjolo sahat tu manutup batang. Laos on do sungkunonnami tu hamu. Sahat di dia do nuaeng sipatupaonnami ulaon parhuriaon sian hutanta on? Gabe amang pangula ni hurianami. Diboaboanami nangkin amang, sian inganan on ma ditutup batang. I ma nangkin boaboanami amang pangula ni hurianami. Gabe amang, horas ma. Dung i tangiang borhat-borhat di na laho borhat keluarga besar tu bona pasogit. Mauliate ma amang pangula ni huria nami, otik nai nangkin hurang mandok au ate, mangaju ma amang pangula ni huria nami, anggo elek pangidoan nami na rap ma hita amang pangula ni huria nami manuathon dayung tuatua tu bona pasogit. Songon i ma elek pangidoan nami amang pangula ni huria nami. Mauliate ma amang suhut nami. Tung pe tangiang borhat-borhat na boi hupasahat hami di na laho borhat keluarga besar tu bona pasogit di jam 12 borngin, uli ma rohamuna amang. Gabe amang, gabe, tong do gok roha nami raja nami. Poso rohamu, las do roha nami. Songon i ma pangido sian hami pangula ni huria, mauliate ma. Mauliate ma amang pangula ni huria. Hudok hami baen on tu angka paniaran nami. Paniaran ni turnip on, asa tumibu annon marsalo raja nami. Molo tung meler pe paling meler 15 menit, mangaju ma hamu di hamu hulahula nami Raja i Sinurat, jam 9 manogot marsogot, mulanta ma ulaon parmompoon dibuhai sian pangula ni huria. Songon i ma elek pangidoan nami di hamu saluhutna amanta raja, inanta soripada, lobian ma nang di hamu hulahula nami. Molo di soara ni raja ni dongan sahuta nami, sada do bus na balga i amang hupersiaphon hami, laos isi do dohot peti. Songon i ma boaboa nami raja ni dongan sahuta. Mauliate. Gabe ma jala horas tu punguan-punguan nama ate. Tu punguan-punguan. Mauliate ma di angka pangurupion marhite punguan-punguan, inna rohangku parjolo ma ra sian hita punguan ni turnip. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhut. Di amanta raja dohot inanta soripada saluhut. Tarlumobi ma di hamu, di hulahula nami, di hulahula ni hulahula nami on, hami sian boru ni hasuhuton, tung mauliate godang do dipasahat roha nami, di balga ni rohamuna, i ma di na maniroi, di na manuturi, di partuaon ni i ma hulahula nami apala di tingki on. Alani hami sian boru ni hasuhuton, ndang tarbalas hami amang dohot hamu inang i angka na uli na denggan di pambahenanmuna di bagasan tingki on. Anggiat ma tutu Amanta Debata na mambaloshon i. Jala na pos do roha nami di hamu amang raja dohot hamu inang soripada, tarlumobi ma di hamu di angka na ompung angka hulahula ni hulahula nami on. Di na laho mardalan dope adat paradaton ni si hapatagon i, marsogot sahat tu na ro tu bona pasogit hami, boan hamu ma di bagasan tangiang, asa tung anggiat mardalan ulaon i di bagasan dame na sian Tuhanta, suang songon i nang di na manaruhon sahat tu na mulak pe annon hami di bagasan hasehaton. Songon i ma songon pangampuon sian hami boru ni hasuhuton, parjolo dipasahat hami ma, mauliate. Mauliate ma dipasahat roha nami. Lobian ma di hamu saluhutna amanta raja inanta soripada, na liat na lolo na mangkaholongi hami di bagasan partingkian on. Tarlumobi ma di hamu saluhutna nasa raja tingtutur nami, mulai sian hulahula nami, tulang nami, sahat ro di hulahula nami naposo. Raja nami, raja ni hulahula, amanta raja inanta soripada. Nunga tung singkop dituturi hamu, lobian nang di hamu raja ni dongan sahuta nami, pangula ni huria nami, saluhutna ma ate amanta raja inanta soripada. Di na patupahon ulaon ria raja hita di bok ni ari on, i ma di naung parjolo borhat sada natuatua inong nami sian tonga ni bagas on. Saluhutna dituturi hamu hami mardalan ulaonta di na marria raja di bagasan asi dohot holong ni Tuhanta. Marhite i sian hami bona hasuhuton mandok tung mauliate godang ma di hamu saluhutna amanta raja inanta soripada di holongmuna i tu hami bona hasuhuton. Huampu hami ma di hata na uli angka hata na denggan na pinasahatmuna tu hami, songon hata ni situatua, turtu ma inna anduhur, tiotio ma inna lote. Dipasupasu Tuhanta ma saluhutna di angka hata na uli naung tahatai di ria raja di borngin on. Pasahuthon ma Amanta na martua Debata, unang ma i muba jala unang ma i mose. Asa harbangan ma inna dalan tu huta, balatuk ma tongtong dalan tu jabu. Saluhutna ma panuturion na uli na denggan sian hamu amanta raja inanta soripada, lobian nang di hamu saluhutna raja ni tutur nami, hot ma i huampu hami martonga ni jabu. Sahat solu tinogu mantuk tu bontean, nunga tung singkop hita marria raja di borngin on. Dipasupasu Tuhanta ma hita leleng mangolu, horas ma jala gabean. Sibotboti ma mardongan mauliate. Hupasahat hami ma. Hupasahat ulos saputik, ulos parsidangan i. Na sian tulang i. Padopadop bangkemi na peak di tonga jabu i. Jabu na pinungkami. Di na songon inong na uju i. Malaput do na tulangmi. Nang songon i aek ni ute i. Di na marujung do inong dana burju. Pintor ro do na tulang i. Laho pasahathon ulos saputik. I ma ulos parsirangan i. Di parmondingmon inong, jaloon nami ma hape. I ma ulos songon i. Na sian tulang i. Padopadop bangkemi na peak di tonga jabu i. Jabu na pinungkami. Di na songon inong na uju i. Malaput do na tulangmi. Laho mamboan ulos parompami. Kudus. Amen. Semoga Allah, orang hidup dan mati, Bapa Tuhan Yesus Kristus, memenuhi hati saudara sekalian dengan harapan dan damai sejahtera-Nya, sekarang dan selama-lamanya. Bapak, Ibu, dan saudara-saudari yang terkasih dalam Kristus, kini kita berkumpul di sekitar jenazah Saudari Miarah boru Sinurat yang kita kasihi ini. Perjalanan hidup orang yang kita cintai ini telah berakhir di dunia yang sementara ini, dan kini dia menghadap Penciptanya. Sebagai orang Kristen, kita percaya bahwa kematian bukan akhir segalanya, tetapi awal dari suatu kehidupan baru yang sempurna di alam kekal. Sebentar lagi, tubuh yang fana akan kita baringkan ke dalam peti jenazah sebagai tempat peristirahatan sementara, menunggu saat Kristus datang untuk membangkitkannya pada akhir zaman. Dalam pengharapan iman akan kebangkitan, marilah kita lanjutkan upacara ini. Marilah kita berdoa. Allah Bapa yang Maha Rahim, Engkau telah membangkitkan Yesus, Putra-Mu, dari antara orang mati dan memberi hidup baru kepadanya. Kami mohon kepada-Mu, berilah juga kehidupan baru kepada hamba-Mu, Saudari Miarah boru Sinurat ini, agar ia beroleh beristirahat dalam damai-Mu. Semoga kasih-Mu sementara menghibur kami, terlebih keluarga yang ditinggalkan olehnya. Dengan demikian, iman kami akan kehidupan kekal yang dijanjikan oleh Putra-Mu lestari terpelihara dalam hati kami. Demi Yesus Kristus Putra-Mu, Tuhan dan Pengantara kami, yang hidup dan berkuasa, kini dan sepanjang masa. Amin. 1 sampai 34. Apabila Anak Manusia datang dalam kemuliaan-Nya dan semua malaikat bersama dengan Dia, maka Ia akan bersemayam di atas takhta kemuliaan-Nya. Lalu semua bangsa akan dikumpulkan di hadapan-Nya, dan Ia akan memisahkan seorang daripada seorang, sama seperti gembala memisahkan domba dari kambing, dan Ia akan menempatkan domba-domba-Nya di sebelah kanan-Nya dan kambing-kambing di sebelah kiri-Nya. Dan Raja itu akan berkata kepada mereka yang di sebelah kanan-Nya, "Mari, hai kamu yang diberkati Bapa-Ku, terimalah kerajaan yang disediakan bagimu sejak dunia dijadikan. Demikianlah sabda Tuhan. Syukur kepada Allah. Bersamamu sebagai keluarga, suatu keluarga ilahi. Terimalah putrimu yang kini kau panggil kembali untuk hidup bersamamu dalam Yerusalem yang abadi. Bapa yang Maha Rahim, berkatilah kiranya peti jenazah ini yang akan menampung tubuhnya yang fana untuk sementara sampai Putra-Mu Yesus Kristus yang akan datang ke dunia untuk mengumpulkan kembali para sahabat-sahabat-Nya. Demi Yesus Kristus, Tuhan dan Penyelamat kami. Amin. Kita bernyanyi sambil dimasukkan ke peti jenazah. Tiup di tonga-tonga. Adong paniup di tonga-tonga. Iya. Turun hamu. Iya. Masuk terus, masuk. Iya, padenggan hita, padenggan. Oh, angka uluan. Angka uluan. Onom. Kursip. Parjolo di hulahula nami Raja Sinurat, perwakilan pe raja nami, ro ma hamu martonga ni bagas. Mamereng borumuna di naung hupamasuk hami tu jabu-jabu na so pinungka ni tanganna. Kristus, Putra Allah yang hidup, tergerak oleh kasih sayang-Mu, Engkau telah membangkitkan Lazarus dari kubur. Maka bangkitkanlah hamba-Mu ini ke dalam hidup yang kekal. Marilah kita mohon. Kabulkanlah doa kami, ya Tuhan. Yesus Kristus, sumber cinta kasih abadi, Engkau menjanjikan Firdaus kepada penyamun yang bertobat. Ampunilah segala dosa dan kesalahan yang pernah diperbuat oleh hamba-Mu ini karena kelemahannya sebagai manusia. Marilah kita mohon. Kabulkanlah doa kami, ya Tuhan. Semoga Allah Bapa yang Maha Rahim berkenan menggabungkan Saudari Niarap Sinurat yang kami kasihi ini dengan segenap isi surga dalam perjamuan abadi. Marilah kita mohon. Kabulkanlah doa kami, ya Tuhan. Yesus Kristus, Tuhan kami, sesudah Engkau naik ke surga dan meninggalkan para rasul-Mu di dunia, Engkau mengutus Roh Kudus untuk menguatkan mereka. Utuslah Roh Kudus untuk mendampingi dan menghibur para keluarga yang ditinggalkan oleh Saudari Niarap boru Sinurat kami ini. Marilah kita mohon. Kabulkanlah doa kami, ya Tuhan. Semoga kita yang ditinggalkan Saudari Niarap boru Sinurat yang terkasih ini tetap disatukan dengannya dalam ikatan cinta kasih dan menaruh harapan akan Yesus Kristus yang kelak membangkitkan kami semua pada akhir zaman. Marilah kita mohon. Kabulkanlah doa kami, ya Tuhan. Kristus, Engkaulah satu-satunya kegembiraan dan sumber harapan umat beriman. Dengarkanlah permohonan yang kami sampaikan kepada-Mu dengan rendah hati, sebab Engkaulah pengantara kami kini dan sepanjang masa. Amin. Saudara-saudari, marilah kita satukan doa dan harapan kita ini dengan mendoakan doa yang diajarkan oleh Yesus Kristus kepada kita. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di atas bumi seperti di dalam surga. Berilah kami rezeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah kepada kami. Dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Amin. Ya Bapa yang Maha Rahim, hati ini berduka karena kepergian orang yang kami kasihi ini. Sekarang ia sudah pergi menghadap hadirat-Mu dan meninggalkan keluarga serta sanak saudara yang dicintainya di dunia fana ini. Kami mohon, terimalah dia dalam kehidupan dan kebangkitan yang kekal. Curahkanlah juga rahmat-Mu pada semua keluarga yang ditinggalkannya. Semoga mereka Engkau mampukan menerima segala kebijaksanaan-Mu dengan tabah dan penuh iman serta pengharapan, hingga pada akhirnya mereka dapat berkumpul kembali dengan seluruh kerabat dan orang yang dicintainya dalam kehidupan abadi di surga. Demi Kristus Tuhan dan pengantara kami, kini dan sepanjang segala masa. Amin. Ya Tuhan, berilah hamba-Mu ini istirahat yang kekal, dan sinarilah dia dengan cahaya-Mu yang abadi. Semoga ia beristirahat dalam damai. Amin. Mari kita menerima berkat Tuhan. Semoga Tuhan beserta kita sekarang dan selama-lamanya. Semoga kita sekalian diberkati oleh Allah yang Maha Kuasa, Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Saudara-saudari yang terkasih, dengan ini upacara memasukkan jenazah ke dalam peti sudah selesai. Syukur kepada Allah. Hamuna amangboru, di pangguning ni ari ni namboru nami on, hami pe sandiri, raja ni hulahulamuna, ndang pardokkon hami manang songon dia, na rap sisada sitaonon do hita, sisada dok ni roha do hita di antara ni hita na marhulahula boru. Songon i ma dohonon nami tu amangboru nami dohot namboru nami. Nangkiningan di hata ni natuatua do na mandokkon i non, molo mangguling ari ma sada natuatua, i ma ina na sahaholongi on, ba ro ma hami nian hulahulamuna marga Sinurat pasahathon hombar tu adat, i ma na laho siboanon ni namboru nami on. Boha amangboru, gabe tulang, gabe tulang, gabe. Langsung ison ma pasahaton nami. Olo tulang, olo. Gabe ma jala horas. Huelek hami hamu saotik di hamu amangboru nami dohot namboru nami, suang songon i ma dohot raja huta na adong di luat on na ninabotohon nami. Ala tarmasa do diboto hami sian bona pasogit, unang gabe mangurangi sangap, unang mangurangi di hamu na marhahamaranggi na ninabotohon nami dison, khususna ma marga Turnip. Huelekhon hami hata tu hamu raja ni dongan sahuta. Mangelek hami tu hamu, tung songon dia pe na sipasahaton nami tu hamu, raja ni huta, raja ni amangboru dohot namboru. So tung mangurangi rohamu, ndang na manambai adat hami di hamu amangboru nami da, dohot raja ni huta. Sian hami angka ibotomu dohot angka bapamuna. Ni on holong nami do on marnamboru tu ho namborungku na burju. On ma ulos parsirangan ma on ne sian daging dohot sian tondi. On hupasahat hami ulos parsirangan on, manirang di daging ma hita, alai unang sirang hita di partondion. Songon i ma hupasahat hami tu namboru nami. Musik, musik. Iboru nami, lae nami, dohot hamu amangboru. Tutup, tutup mata, di bagas. Tarik dalan, tarik dalan. Tarik dalan. Ya, tutup langsung, tutup, tutup. Tutup, tutup apa, Bang? Tutup. Oh. Apa, apa? Tutup. Ya. Oke. Songon i ma raja nami di angka simatua nami, sesuai di ria raja na bodari. Pasahaton ni raja i ma hulahula nami Situmorang. Tutup mata. Lagu baru mau. On hupasahat hami ma tu namboru, i ma ulos tutup batang. Na gabe ma on namboru manutup angka na hansit ma on, manutup angka na lungun. Tangiang nami tu Amanta Debata di pudipudian ni namborungku, sai jumpa ma angka na jagar. Emma tutu. Jadi on pe, ina borungku, selamat jalan ma i ho, selamat tinggal ma di hami, hupasahat hami ma ulos tutup batang on. Pasahat, pasahat. Lae boru, na berdua. Ompung Gideon, tulang. Ompung Gideon. Mauliate ma di Tuhan. Kesempatan na uli on, ro hami sebagai tulangmu. Pasahathon ulos tutup batang. Ala nunga marsirang ho dohot iboto nami. Nunga dijou Tuhan iboto nami. Tinggalhon ho. Jadi on pe hubaen hami ma ulos tutup on. Asa ditudu ni Tuhan ho amang. Sude angka sahitmu terbuang sian badanmu. Sai dipasupasu Tuhan ma laengku, walaupun sendirian, tapi Tuhanta adong do donganmu amang. Tuhan memberkati. Walaupun sendirian, Tuhan akan memberikan kesehatan tu laengku. Mudah-mudahan Tuhan menjamah sehingga semakin sehat di peninggalan ni ito nami on. Jadi on pe hupasahat ma ulos tutup on. Na manggomi saluhut nasa pangisina, lumobi di hita jolma na nihaholongan. I do tutu nangkin nunga hupaihut hami sian na mulai na pinungka ni pangula ni huria sahat tu ulaon mompo, jala nunga sahat ruhutruhut ni angka paradaton na sian hulahula nang sian tulang. Di pangula ni huria tutu nunga sahat hata na uli, hata na badia, i ma na laho mamungka ulaonta nangkin. Sai disahaphon Tuhanta ma pasupasuna tu hita ganup na mangula ulaon, ulaon adat di tingki on. Dipasupasu Tuhanta ma asa marhaojahan di hata ni Tuhan hita mangulahon adat na hombar tu habatahonta. Nangkin nunga hubereng hami tangkas, nunga dipasahat hulahula Sinola ulos saput, ulos tutup batang. Manaputi na uli na denggan, manaputi angka panggabean, parhorasan, tamba ni naung dijalo keluarga Turnip dohot inang na tabatukbatuk nuaeng di tingki on. Asa ulos na ganjang, siganjang rambu, asa ganjang ma barita horas, ganjang ma tutu barita gabe tu pomparan ni inang na taholongi na tabatukbatuk nuaeng, asa sitorop panompar jala tu anak na so marhasuhuton be. Asa jongjong ma di luluan, manatap di tapahan. Jumpang na di luluan, dapot na jalaon. Tuhanta ma tutu na mangalean sirongkap ni tondi tu hamu, ianakhon na so marhasuhuton be. Tu hamu saluhutna pinompar, asa gok di hamu angka pansamotan, gok nang hamaolaon, asa dohonon nami ma lomak silinjuang, lomak suang binahen. Tu dia pe hamu mangalangka, tusi ma hamu dapotan angka hamubaon. Lumobi tu hamu amang, nunga tung uli dipasahat tulang i ulos tujung tu hami, manujungi angka na uli na denggan ma i tu pudi ni ari on. Asa dohonon nami ma tu amang, tamba ni pasupasu na sian hulahula i. Asa dohonon nami ma, andor alumpang ma patogutogu lombu, andor hatiti ma patogutogu lombu. Nangnang ma hamu amang, ompung Gideon saur matua, sahat tu na pairingiring pongku, sahat tu na pairingiring nolo nang nini. Jadi tangkas do bereng hami nangkin, nunga sauluan, sauluan angka na marhulahula. Dohonon nami ma balisan pagabe tumandangkon sitadoan. Arimuna ma gabe na marhulahula, ala olo hamu marsipaolooloan. Nunga sahat ulaon mompo di tingki on. Sai sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan, tu hita saluhutna, tongtong ma hita diramoti Tuhan. Siboan boti ma hami sian dongan sahuta. Mauliate, pinasahat ma. Raja nami Sinurat, dibaen hamu ulos parsirangan. Molo di hami didok ma on ulos saput, sai mangaputi na uli ma on, mangaputi na denggan di hami saluhutna pinompar ni inang uda on. Suang songon i ma nang di tulang nami Sinaga. Mauliate ma tulang, sai anggiat ma tujung na pinasahatmu tu beremu, manujungi na uli ma i tu joloan ni ari on. Sai jumpang ma ibana angka na uli, jala dapot ma angka na denggan. Molo pangidoan nami tu hamu saluhutna, boan hamu, rap hita martangiang taringot tu parborhat ni inang uda on. Asa anggiat jumpang songon hata ni natuatua na mandok, di Simalungun ma inna doding, ende ma goarna molo di Toba. Ditogu Tuhan ma na uda naung monding, horas-horas ma hami saluhutna angka pinompar. Songon i ma hata pangampuon sian hami, mauliate ma di hita saluhutna. Pangalahoku, pangkataionku, maradophon ho di tingki ngolum, minta maaf ma da ama, selamat jalan ma di ho ama. Tulos ni roham inang maninggalhon hami inang. Selama hidupmu, Oma, sai lalap do mamingkirhon hami sampe tung manggodang hami. Jala sonari, Oma, nunga ialap Tuhanmu ho. Selamat jalan ma di ho, Oma, selamat tinggal ma di hami. Sai mamporasi ma salam tu hami pinomparmu na itinggalhonmu, Oma. Inang, godang kesalahanku tu ho, Inang. Godang kesalahan nami tu ho. Ndang adong dope na so mangido hami tu ho, Inang, tapi terlalu banyak. Selamat jalan ma ho, Inang. Dope so sude pahompum tu pabaen ma ho. Selamat jalan ma di ho, selamat tinggal ma di nami. Ma, baru kemarin kita kecil, Ma, kenapa meninggalkan aku, Ma? Aku minta maaf ya, Ma, kalau ada kesalahan aku ya, Ma. Selamat jalan ya, Ma. Doakanlah kami yang terbaik ya, Ma, di dunia ini. Oma, tangiangkon ma hami, Oma, dohot Bapa, Ma, asa sembuh sahitna, Oma. Asa adong donganku, Oma. Selamat jalan ya, Oma. Selama ini tidak menyenangkan di hati Inang, doakanlah kami, Inang, agar kami sehat selalu, maupun Inang lestari, dan kami sekeluarga yang Inang tinggalkan. Selamat jalanlah, Inang, selamat tinggal juga untuk kami yang telah ditinggalkan.